arundaan nggih rundaan nyaman apa di Bangkalan rundaan nyaman. Hai ibu bapak ibu katina poho koma patrolan tak napa sepenting lekar bektona aja ke yoreng kol berempat kol empat istiwa otabe setengah empat uwib apa trolan arundaan mun kol situng jegei aja bani aja ke enjua setedung jo ape suan cek dengan kol situng ibu bapak siapa sih jege orang ki anyar tedung nggak paham. Jadi rundaan ni kaya tore, saya rundaan ni kanya kita kok berorang sekasiangan. King cuman bektono kutu patepa, mon pokol situng ca rundaan ni kasebeni aja keen mata tedungan kes. Mon sampai tak tedung bi markeun arundaan hadirin tak usah rundaan tak usah pentongan sampean. Orang ngaji saus aganggu ka orang ngasarin nikah haram kok mah. Napa-napa lepah ganggu ka leben rundaan nik. Jelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim Bismillahirrahmanirrahim warattilil qur'ana tartila. Al-ayah sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'una al-izza wa masyayikhuna al-ajulla guru batan kaula sareng guru ajunan Semulja Kiai Haji Surajuddin Zain dari Pondok Pesantren Ar-Rahman. Ajunan Semulja Kiai Haji Syaiful Mansuri dari Pondok Pesantren Al-Mubarak. Kiai Haji Lutfi Bahri dari Pondok Pesantren Fakhrul Islam. Kiai Haji Hasbullah dari Pondok Pesantren Nurul Yakin. Kiai Taufikur Rahman, Kiai Ilyas Naufal, Kiai Musleh Khabir, dan setuju para kiai, setuju para guru seampun hadir nyuun saporah manabi beda asma si tak kesebut karena sebagian beten kaula tak uning da asmaipun. Namun meskipun beten kaula tak nyebut secara rinci sedikit pun tak mengurangi ta'zim dan hormat da setuju seampun Rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat para sepuh bini sepuh secara istimewa ajunan Bapak Fauzi selaku pemangku Desa Lembung Bara beserta seluruh jajaran aparatur Tisaipon, sahibul manzil, sahibud dakwah, guru batan kaula juga guru ajunan Semulja Kiai Agus Baihaqi beserta seluruh jajaran majelis keluarga. Dan setuju hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir
Dak seteja ajunan beten kaula amul ja'aki ben beten kaula yakin hakul yakin ajunan seteja imul ja'aki Allah. Sepertama nyereng amuci ben asyukur da Allah. Kalau ben penuh perjuangan kaula ben ajunan selama 15 hari. Masuk maklum 15 semangkin teti ampun kenging 14 hari kaula ben ajunan merangi nafsu. Siang kaula ben ajunan ajegah dari perkara seeka putoh iki kak dinto ada minum. Malam kaula ben ajunan atrawi se atrawi ya kan bedeg ya selo atrawi banyak. Malah makin kadarin semangat sentarkan tolo abu jeng gelu. Dipakan to bae sedek detek tak dum deteng papaan tak kae eko. Tak bah gula se suwe. Asdina gula berangkat nih kemari bejeng maurib langsung berangkat. Gula sampai makin kita abu jeng nyisa. Mulai depak ke rumah deki nih kepok capo. Menik bini ki ngida gula ki abu jeng gelu. King menik bini ngiding gula hai hui kakek ya. Ada si erok norok rap. Semoga 15 hari atau 14 hari pasa seampun ekalako bi kaula ajunan tetia lenjalan kaula ben ajunan selamat dari dunia kantos akhirat. Seteja ibadah kak dinto kencernah itentu aki hadirin. Solat kak dinto kencernah sepolo. Jadi kaula ben ajunan abajeng sekalian kencerna sepolo mun abajeng sehari 5 kali kencerna 50. Jadi lambak bajeng pertama kali 50 tentu aki ekorangi sampai kali 5 meskipun bajeng kali 5 kencerna pegun 50. Apa-apa? Karena setiap situng bajeng kak dinto kencer sepolo. Ngaji Al-Quran per satu huruf itu 10. Orang semaus Al-Quran Yasin oleh 20. Nun oleh 10. Orang memberi hutangan dan bersedekah kak dinto kencernya pangki. Orang sa'asodoko paringi kencaran belu belas. Orang sa'abri otangan ibri kencaran 20. Mabunya na beri otangan. Kijak dengan tempo na putus ya otang ruah. Jadi abri otangannya keganjaran lebih raja. Arapa? Karena mun tak ibajar pekel ku leku. Mun sedekah kan beres, mari beki mari kula ben sampean. Keng abri otangan ni kata gempang pada ben abri sedekah. Sepertama, kula ben ajunan tak tero abri keng yen tarikh. Si nomor 2, kapan etaki tak lema beri. Keluar hadis, al-wa'du dainun, tining cenci panika utang. Dadi mun tak bisa majar otang, majar cenci pada ego. Mersedekah 18, memberi hutangan 20. Sementara pas segak dintoh hadirin, pas segak dintoh. Cepon ulama sampai mangken tada orang seoning berempa kencir napas ini. Hal ini jelas dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, as-saumu li wa ana ajzi bihi. Hadis kak dinto etoles dalam kitab Is'afu Ahlil Iman. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti mensarahi hadis kak dintoh. As-saumu li, pas saja untuk sengkok. Bagaimana Allah menyatakan pasa untuk sengkok jeung ibadah selain untuk Allah kabeh. Kan bagi bajang untuk pangeran, iki napa bangki? Kan ngaji Quran untuk pangeran, sedekah untuk pangeran. Anapa Allah ma'adawu as-saumu li, pas saja untuk sengkok. Sementara saja ibadah kak dintoh untuk Allah. Cepon ulama ketika perkara ini sebetaki dak Allah nunjuk akilis syaraf karena muljana perkara sanderaki dak Allah. Contohnya Allah gak dinto di Mekah seceleng tawafi kasakan nyaman baitullah dalem Allah. Me ko cak dalem Allah cak Allah ni kata butuh tempat.
Kala isanderaki dak Allah saking muljana dari tempat seanya Ka'bah sampai Ka'bah ni nyamai telum Allah. Pada ben ibadah pasah setaja ibadah kak dintu untuk Allah. Apa napa mik pasah saya kepada untuk Allah. As-saumuli pasah je untuk sengkok nunjuk aki bahwa ibadah pasah kak dintu ibadah seistimewa mungku ajunan Allah Subhanahu. Wa ana ajzi bihi ben sengkok sebekal abri balisan. Cepon Allah. Bagaimana ada pernyataan saya yang memberi balasan kepada puasa sementara saja ibadah gak dintu Allah semalis hadirin. Imam Jalaluddin As-Suyuti juga memberikan penjelasan nunjuaki bahwa kencerna pasane keada betesah pejeng tentuaki kencerna ngaji Quran tentuaki kencerna tapi Ramadan pasaan sampai makin gak dintoh ada seoning berapa kencerna makanya Allah debu as-saumu li wa ana ajzi bihi pas saja untuk sengkok benengkok sabri kenceran secara langsung sampai makin kencerna pasah tak ada orang seoning berempah ben berempah insyaallah seteja siapa sah betul orang selamat dari dunia kantos akhirat. Amin Allahumma. Aslina tak usah bahas ke akhirat itunya begula ben sampean selamat apa senika. Nggih. Mun kula ben sampean mun tak apa sale bedrok kutuku bah beda orang ngata ada orang kan ke kula ben sampean bisa saja arasai bisa saja ngicok orang ngaten pun tak ada keng mun apa segula ben sampean tak kira ngakan mun tak keng tak apa sah pas kak dinto cek pun ulama madrasah sabulan kaula ben ajunan kak dintoh ia ajarin sesabulan ia ajari untuk ia malaki 11 bulan salastarin panapaan saya ajari Ramadan dak kaula ajunan sepertama kaula ben ajunan ia ajari sabar kalaban perkara sehalal ketika perkara halal gak dinto beni bektona napa boleh perkara haram halal beni bektona sabar kula ben ajunan nah sing tibi inuman tibi keng mun ki asar tak oleh kula ben sampean nginum nggih napa nggih malah bukan puk arah saya palapai de portuli ola aki aku ring sebab ketanang anapa ma ibuang sampean nika cek dengan nikah palapan sampean tibi sampean sadar bahwa nikah halal tapi benih bektona untuk ija'er Ramadan ngajari sabar sepertama kaula ajunan nomor 2 Ramadan ngajari istiqomah hadirin selama sebulan kula ben ajunan gak dinto ia jadi ada ben maurib melolo bedes ada asar apa kaula ben ajunan me ia jadi ada maurib sedaja karena pas gak dinto beda batasan bekto ada seh selalu ia wali adan maurib kaula ben ajunan ni kaca pun ulama ngajari kaula ben ajunan istiqomah napa istiqomah gak dinto kalakuan ibadah seros-terosan seh dalam bekto abid tak buan-buan kaula ben ajunan ibadah ni ka istiqomah melarat ka mun ibadah na gampang kula ben ajunan atahajud kapi bisa asadekah kapi bisa pak bisa atahajud ben malam nih kasi tak bisa ka pak bisa ben malam jaga nih kasi melarat mun kroke ngatahajud bu kan niat mangken nih kasi yang tedung seharian mangken tuli tedung sampean terus alarm di kol telok amunnya HP nah ngiding orang kapan ngiding si bini jaga selake jaga ding selake burung setahajud atahanyut pasah tetipun urusan ibadah gak dinto sedaja ulama hanya tak ibadah ni kata melarat semelarat ni ke istiqomah makanya orang si jamin bekal husnul khotimah gak dinto benih cuma orang ibadah tapi orang si bisa istiqomah di dalam ibadah maka jawaban Allah innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun orang lembung barak saya jamin ngadep ke Allah abalik Allah dalam keadaan husnul khatimah benih cuma tatang kesenalkan kopeng malaikat pada toron kopeng sekanan malaikat adabu alla takhafu alal maut wa ma ba'dal maut cek takut teh sampean makin mati ya king cek kubetir sampean makin mati ya cek kira pikiran ke mati wa ma ba'dal maut ben cek kira pikiran ke samarina mati karena sampean bekal selamat sekopeng etalken bi malaikat alla takhafu sekacir malaikat adabu wala tahzanu bencek bingung sampean teh sampean makin saya cek kira pikiran dunia na sampean bi nak foto na bekal ibadah
sampean cek ker pikiran bini na sampean deki bekal alake boleh. Ya pala selaki mati dah mata alake boleh bu. Nukun nama yidda aja. Nah, pala mati alake. Pola berde somor du bolo mah ayu ban ko. Haji yang mana pataburi bahda ijidin nak. Pala si bini mati kak. Bini. Tapi cak tak kin soro mundu. Si bini mati tak bini boleh cak si bini odi cak biasa bini boleh. Tak kin bulan tepak kelembung tepak kasih takwa. Takut kasih tua, minta takut kasih tua cak si tua mun kudung nyentak melerok cak make ajam tadi sabenen. Hari ya potongan ku campur cak ngak marlena kapir. Ya selaki tege pak kepak ngebesaki. Ini tekun lagi na sampean dia bu. Cak ada selempuan sekali. Mi lembu cak gedak ketok cak sari gedak telo kali. Mungkin ku umik koros sekali. Ada kak, mun garing bini nih gak ada. Kapolda nih ke kemaling tak takut, ke penjahat tak takut, king ke bini nih ngeter. Ongguan, Fir'aun nih ngaku pangeran. Ana rabbukumul a'la. Fir'aun nih kan ngaku pangeran minta sumpah orang takut kapi, king ke bini nih Fir'aun nih ketakut. Apa nak boleh bangken hulu ben sambian. Mangkana gule ngak gadebu nak muslim. Ke muslim tu mana debu je pun ke muslim. Kula ni karo pengajian sesinga panggung mun Roma koceng. Ya dek cerong guan maki kula ni. Kesapi datu mun kalenteng. Mun kalembung api datu mun Roma. Ngidi ngaki pidatu kula. Kula saya ngaji mun Roma. Umpah hatokar bene bini bagi ngocak qala Allah taala. Ah nyapit ne bini ambu ala qolaan kok. Muni lajan nih, tak berdik kan seminggu. Tak berdik nasi bu. Wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah orang yang bisa istiqomah. Kak Dinto ejamin selamat Ramadan ngajari kaula ben ajunan istiqomah hadirin. Mantan sabrah yang kuya 11 bulan. Amin. Istiqomah nah yang kuya 11 bulan. Amin. Senomor telok Ramadan ni kan ngajari jujur. Sampian apa? Sani ka ada ring tahu sampian. Pas sani ka ibadah tak pada ben ibadah selain. Bojong ni ka kudu debar ka. Mundup lauk betal. Pas mak kita edung sah sampian. Ngin apa ngki? Aduk de emak boy sah pas sani ka. Aduk temur sah, debar sah, dub de jasa. Keng mun debar depat tas lo sah. Alumni ngak sing ngerti lah jarok norok dah. Jarok norok urus naring tuar ya. Jadi tak apa dengan ibadah selain hadirin. Pas ini kata apa dengan ibadah selain. Antara orang siapa seben seta apa setai bangki. Siapa sah kereng bibir. Selo apa sah cung kerengan cek rokok abi telu bungkus. Jadi tak bangki pas. Tapi kalau ajunan bagi orang tak bangki pun ten bagian siapa sah tak ngecok ketika ada orang. Auduk kula ban sampean duhur sebelum auduk kula ban sampean amur kemur. Ketika amur kemur jak saking aing saparo iyo la aki saparo iku lunyu. Napa boleh pak kelebun. Kan si auduk yeting kula ban ajunan tak oning jak kula ban sampean ngeco aing. Arap pemita ikalako. Kula ban ajunan sadar. Make tatang ke tak tahu, make kanca tak ngetelak, tapi Allah aja ke kula ban ajunan sehingga antara beda orang tak ada orang kula ban sampean pakun jujur, pakun tak nginum, pakun tak deer. Bener. Nikah kan, mun pas sampai yang ku sampai 11 bulan, oh bu, swarga magi odi. Anami banyak rebo elang kan. Tak keng bulan kuda ben sampean mun beda orang kadang mun tada orang yang pegemet rebone keco. Gini apa ki? Tahu ning jagung nih acal tongan, apa keng buang, apa keng bersih keco nih kan? Punten keng rabes ki. Alhamdulillah sini ser kacang nih jaga boleh legu kacang deh. Jaga boleh ki. Mun kacang aja ke kacang dia. Beban nih kacang maksudnya nikah. Ini kan esnyek lenyek nikah. Tapi insya Allah tempat nikah barokah. Amin. Insya Allah barokah. Tinggal menggoreng bungkana. Sepenting bikin. Kacang. Kacang bu. Jadi makin lebih sampai enges-lenges nikah insya Allah dekik juga boleh marina. Lah, saampuna apa sesebulan kau leban ajunan, masuk ke bulan Syawal,
bi ulama ipakontorai hadirin. Karena ibadah pas kaula ben ajunan nika etrema ben tak etrema nika beda tanden. Apakah orang lembung bara, apakah orang lenteng, orang sumenep siapa sabek pasana nika etrema sareng ajunan Allah nika beda tanda. Keingat ibi sampean torai deki. Muntan degak dinto beda berarti pas kaula ben sampean selama sebulan nika keng etrema. Keng muntan de nika tanda. Banyak macam istighfar anyun sapora dek Allah takok pas kaula ben ajunan keng tak etrema sareng Allah Subhanahu wa taala. Kenapa tanda najak pasah kaulaban ajunan etremah? Ulama ajabu bahwa alamatu qubulil hasanat fi'lul hasanati ba'daha 'ala tawali. Mai pangki ca ibadah pasah seikalaku bi kaula ajunan mangkin ka etremah hadirin. Tekku bulan Syawal. Fi'lul hasanati ba'daha 'ala tawali. Mun marina bulan pasah kalakuan seikalaku bulan pasah. Cekak pekun ikalaku tak buang-buang samarina pasah. Nunjuaki bahwa ibadah seikalaku bulan pasah nika etrema bi Allah Subhanahu wa taala. Mangken ajunan adarusan, mangken ajunan ngaji, mangken ajunan maca Quran, tekku bulan Syawal. Mun bulan Syawal kaulaban ajunan pakun ngaji, mari abajeng pakun muka Quran. Berarti ibadah bulan pasah seikalaku darusan bi Allah king etrema. King mun bulan Syawal Quran pahe kula pae pah tak baca. Cepon ulama pabanyak maca istighfar taku Al-Qur'an saya baca bulan Ramadan kak dintu bi Allah tak terima hadirin. Jelas. Kaulaban ajunan mangken atarawi bulan Syawal cak atarawi. Yang njak bulan pakun terus hakim pian Syawal pah pakun atarawi sampai bulan Molot tambu sekali. Tapi ketika masuk ke bulan Syawal kaulaban ajunan pakun aja ke salat malam. Kenapa? Tahajud. Kenapa? Hajat. Kenapa? Witir. Budak remes jaga. Umpama tak bisa aja kesopu pangadaan jaga na bu. Mun kesampean kula tak gebetir karena mun nik bini nikai makam tempat nika pasti ngiding ka ada. Tinggi bu. Mun reng bini ngiding ka ada. Mun ria jaga ka ada. Pasti ngiding ka ada. Nik bini nika kita adan lah ngiding tinggi bu. Udah iya. Terus ke dapur. Mun ngiding ka ada aja langsung ke dapur. Audu kelu. Ngiding ka ada langsung ke jeding. Malaikat ngalak buku itu oleh sa audu munare. Mari aku haram boleh boleh keluar. Beni apa jeng pahatana ka ada. Mari atana paharing kesan kelampi pabolong pahasapuan kesering kesan. Are katon stok tak dong tegetong bejeng subuh. Begela de emma kakibi. Mun ngiding ka ada sampean nikah bejeng gelu selaki jegai ajak salat berjemaah. Apa napa sebab? Karena orang laki bini kak dintumun ahli bujang berjemaah bi Imam Ghazali itu buaki orang laki bini se ahli salat berjemaah keluarga na bekal ibadati keluarga sakinah mawaddah warahmah. Imam Ghazali ada bu beda telok perkara mun ikhlaq ko dalam keluarga ni bekal sakinah. Sepertama udul halal saya pada ngaki bini rizki halal beni bareng haram. Senomor dua al julus ma'as solihin along pelongan ben orang soleh nggak mungkin kejuk kiai rabu ajunan lengke gak dintok. Saya lengkin ben orang soleh ni kaate na bukan lemes hadirin. Napa ate kera? La tanfa'uhul mau'idah. Ate ni mun kera tak ada ndak ibalain. Isro ke deje ke lauk, isro ke timur ke barat, iro mangkat ambu, iro ke dalam nyopul keluar. Isro gentang napang. Aja ate na gali mun deui. Senomor telok keluarga ni kementra ruku na cepon Imam Ghazali. Pak ahli salat berjemaah. Kuda ban sampean duhur belum tentu bisa berjemaah. Arampah selake ke barat si bini ke timur. Asar pada kita datang. Maurib lesoh. Isa itu ya dang TV. King sopu ni kesempatan kuda ban ajunan berjemaah. Sampian mun biasa berjemaah sopu. Maki atokar beri. Itu pani sopu sekalian ni ke insyaallah sampean beres. Atokar mulai beri. Sing malam mah tedung lah abesa. Si bini yampir si laki langker. King sopu. Si laki ongke ke langker. Si bini mun biasa berjemaah akhir pikiran berjemaah panje ya noro tempo na cek beciing tak noro biasa na berjemaah ongke kieu si bini nang tempat tubun mordeja selake lo biasa ngimam pakah aja macam Fatihah ghairil maghdubi alaihim waladdallin jangan si bini nyampit tak sarmo pebari tak nyampit lah karena kena nyampit kieu lo celo amin. Selaki agretek ya dek tompes sarmo jangan setia. Sarmo napa tak sarmo? Baru kena sholat berjemaah aja. Pulang rokat pertama lah sarmo, rokat nomor 2 bisa laki pelanceng Fatihana. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Si bini agretek ibu di papan tak kayak jadi semasudes kok.
Si bini mela cermat pun lamar nyap pergi burusnya ada. Yang bini san misan kah, magaya gelak lamar nyampit. Amin. Beres tak beres? Polan si bini nyampit lanceng. Saya laki agar tek pole. Iberi mun kedi rega. Alumni suruh boleh kada betul. Tori mak lihat tak dumudu sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Tadi tanda bahwasanya Ramadan etarema hadirin. Ibadah nasa ikhlas mungkin etarema. Amalul hasanati ba'daha 'ala tawal. Sama di Ramadan. Kebagusan sa ikhlas ko Ramadan. Pahit rosaki tak buang-buang. Sebiasa salat tarawih. Salah ten Ramadan kejeng malam pakun ejaga. Semangken darusan. Marina pasaan pakun ngaji tak ambu sekali. Semangken cucur. Marina pasaan pakun cucur hadirin. Semakin sabar dari perkara halal sebeni baktona. Marina bulan pasa pakun ajaga ka perkara sebeni hak keben sehat ketibi. Mun pakun ajaga kelakuan kebagusan kak ditunjuk angki bahwa ibadah kaula ajunan sekelaku bulan Ramadan etre masareng ajunan Allah manter segak dinto badana. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bapak Ibu hadirin saya mau jagi Allah. Makin gak dinto acara nuzulul Quran. Nuzulul Quran gak dinto ngai turun Al-Quran. Tecuna tak lain. Makle kaulaban ajunan timbul cinta, timbul lebur dek ke Al-Quran. Sampun lebur. Kaulaban ajunan banyak nyebut perkara seeka leburi. Banyak maus Al-Quran. Ketika banyak maus Al-Quran. Kaulaban ajunan tak burung pole masuk dek ke debuna Gusti Kanjeng Nabi. Al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Kengai orang lembung. Swarga ni kekerong dek keempat kelompok. Swarga ni kekerong dek empat golongan. Seempat golongan ni kebeni cuma orang ngasih terus masuk swarga. Tapi swarga terus masuk Nabi orang seempat ni kah. Paseraan talil Quran. Reng lembung berak seahli maca Al-Qur'an. Pasir orang seahli maca Al-Quran. Beni sampian setero masuk swarga. Tapi swarga setero eka masuk Nabi sampian. Artena mun kula ben ajunan kak dinto sangkah ngaji Quran. Pah tak ngaji ongku tak bisa ejek aja. Pacuriga takut king swarga selo endek kaula ajunan. Tapi mun lembung punten kak. Cak dengan selama bulan puasa ni kak darusan semalam tak ambu sekali. Thank you. Iborok ngaji etemor ngaji keng guna mainga iman kak diman make ngaji na lebur make semangat betesi kol 12 tore ambu anapa polan orek ni kemun pasaan jaga pole deki pokol telok takok sampai aganggu kaureng asarena make la ngaji mun aganggu kaureng tedung hukum haram beni ngaji nah taswisun naim aganggu na reng tedung ni kaharam hadirin mun ngaji na tak haram artinya ya tore ngaji korja amiken. Jadi mau kol 12 ke benda, ambu cong, ambu kol 12. Waktu na cerum lanceng numpak ke cerum panda. Ecem. Tetap eksis bersama kami, tetap mendukung channel kami agar channel kami bisa berkembang. Karena bodoh ngaji ini kadang sampai kol 2 kita mari sampai kol 3 tak mari. Arundaan, nggih. Rundaan nyaman, nah, mau di Bangkalan rundaan nyaman. Patrol. Oh patrolan nyaman ya guys. Yang dia nyaman patrolan demo kamu makan tuh nih. Ngampung geding polisi patroli guys. Mon patroli ini kan ibu mobil, mon patrolan ibu gentong sama. Tong. Hai ibu bapak, ibu. Katina apa hukum patrolan? Tak napa sepenting lekar bektona aja ke yoreng. Kol berempat. Kol 4 istiwa otabe setengah 4 uwib patrolan arundaan mun kol situng cegei aja bani aja ke enjua setedung jo ape suan cek dengan kol situng ibu bapak siapa sih cege orang ki anyar tedung ngas paham jadi rundaan ni kaya tore saya rundaan ni kanya kita kok beda orang sekasiangan king cuman bektono kutu patepa mon pokol situng ca arundaan kasebeni aja keen mata tedungan kes mon sampai tak tedung bi margen arundaan hadirin tak usah arundaan tak usah pentongan sampean orang ngaji saus aganggu ka orang ngasarin nikah haram hukum mah napa boleh pah ganggu keleban rundaan nik
Jelas. Mercon. Beni tak oleh nyomat mercon. Keng mun bajina ring tedung cek somat mercon nih. Maki gula pada lebur. Keng cek mak semak. Enten keng kutu tengah te mercon nika kutu awas sih nggak. Pasaan beri nih kai Bengkalan sampai bede burung saya apa jeung telas. Oke. Gara-gara mercon nika isomet ternyata kita buang altu ka ada tanengan nika ancur. Tahun lambo Bengkalan nika saya adaan boleh hadirin. Aku bayi mercon pada benik kan. Aku bayi mercon tibi kas. Pasang memes. Mereka pasang memes epet di atas. Lan epet benta dengan ngarang orang santa pa ingal aki oping hadirin. Pah epet benoping sing tak apa halet tu ya latek ka ngalto dua ka iki. Lah tak ngerti kaki buk. Munari tokang kala to nih. Mate ka? Tak terus sedeti tengate mercon nih ka. Tengate. Jadi diawasi karena mun bagian nih kayak ini kan tak uning. Mercon tahun karo lebur. Meskipun pangelebur muncang gula bak lopor. Cek dengan mercon lebur munyin. Nah, aning kapan mariyopor mercon buang ke timur, orang ngeburu ke barat. Kopi nggak itu opo Mi bede lebur ke munyin mercon buang orang ngeburu ke barat. Kopi nggak itu opo Mi gula ke barat Bengkalan kali alek gula kaki lek mau libur ke mercon cek melese nih kene melese pada ben pokang re. Mari esomet ro cek buang kidi ngaki pahoso daya. Insyaallah petong hari petong malam subhanallah bihamdihi subhanallahil adzim. Ya mau libur kamu nyina. Bah libur kamu nyina mercon buang orang ngeburu kopi nggak itu. Jadi sambil diawasi, mantir bi Allah kau leban ajunan pada selamat, mantir bi Allah Subhanahu wa taala kau leban ajunan pada bejra amin Allahumma. La kala nuzulul Quran mangken kau leban ajunan samo ke ebetati orang-orang se lebur dak Al-Quran, ahli maca Al-Quran. Sekak dimma kanjing Nabi adabu, orang se maus Al-Quran, orang se biasa maca Al-Quran. Kak dinto beni cuma orang ngasih terus masuk swarga. Tapi swarga si kerong dek orang ahli maca Al-Quran. 4 kelompok nih kak kerongin bi swarga hadirin. Sepertama talil Quran, orang sebiasa maca Al-Quran. Senomor 2 wahafidil lisan, orang seaja gelesan dari kecubaan, orang seaja gelesan dari acubaki orang lain. Tak kutulesan nggak makin beda HP. Kuda ben sampean make lesan tak abu debu keng montanang acubaki orang lain hadirin. Kuleban ajunan pada tusah. Jadi perkara seharam itu buaki itu oles kalau bentanang kau kuma pada haram karena masake illat. Jadi aju baki yang lainnya ke illat bulan masake mun masake tak butuh masake kalau ben lesan maki bentanang mun masake tak oleh. Jelas. Makanya langkung saya mun beda apa ni ke komentar kuleban ajunan saya biasa saus. Cak abak cuba aki. Lebih mangkene ke orang abak cuba aki ni kata milih orang. Tur kadang maki lagi kiai, tur kadang maki Habib pun tak cocok, serang mungkin nih. Eki napa nggih? Tengate, lebih guru natibi. Karena mungkin orang tak bita kini kamu. Banyak tur kadang lebih guru tolang nih mungkin tak enak kena hadirin. Arapa? Ulang tur kadang guru tolang nih ke orang saya biasa, tak soki, tur kadang tak haji, tur kadang orang tani. Seemul jaki mungkin mun kiai aban surban lu. Mobil Alphard, ajubaan. Pakai atung ketan, pas surban dapat deban kedeng ikel ya. Abu kapan ombor tolan badaru alaina arpu sasalam nakabbi takok tak melo. Kadirin tak takok tak melo asalaman ka kesi dari jauh teganit dak sokana guru na sing ngajari lipan-lipan do. Beni tak oleh ngormat ka kiai dari jauh, keng sampai jek kurang ngajar dak ka kiai semak. Jelas. Ulaban ajunan ya ajri la nufarriqu baina ahadin minhum. Pakon cadak bitaki nabi ban rasul pada maki kiai jak ta'assub cadak bitaki kiai nikah pala kiai mulja kabbi karena saya mulja aki bani orang apa ada tapi ilmu nasi beda ide nah keng cuman hormat ke kiai si dari jauh cek sampai kurang ngajar dekat kiai si beda jetik yang hadirin asalaman ke kiai si dari jauh cek sampai nyingkir guru nasi ngajar lipani ben ruang paham ngonceng kiai si dari jauh parabu guru natibi saya ngajar lip alip pun pada yonceng kiai si dari jauh beri aku raja guru natibi beri aku gini mun kula tak nginum enggak aku ibakala tenungguan perasaan boleh tur kadang gula beri aku raja kasa kapan isa ba idang gula mua gula tege kealengan cak padren jeung ben gula sementara senemuni kula guru na tuan rumah ibri aku gini kula mun tak king tege pleden ya lah tak ngino punten
Ten benih keng masalah yargai tak yargai benih senikah. Keng cuman mun kula yargai. Nama kasih kutu lebih yargai kuru tolang ngasih nemunin kula ni kala. Cek nih kasih ngajar di pade pun. Khulil Yasin saya cek benih kiai Khulil Yasin. Meskipun potong nengak lora kan tapi. Nggak komentar buang kemarin bagaimana. Lagi di ngak cerok norok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan makin kesini kau ni. Banyak tertipu dengan penampilan. Pulan Khulil Yasin seaceramah. Benih kapan acara mah pahmul jan benih kiai selok tu acara mah gak disadin. Acara mana nak? Pajak karo celeper modal lah. Mungkin apa mungkin? Kuda ni kalamba, kuda ni acara mana? Kebenih yang bulan potran kiai, benih yang di ilmu ten. Lamba dah ada kuda pondok ni kiai kon pakon kiai. Kiai tak bisa acara mah. Andi bektok terkadang gule pakon bi kiai akhirnya gula takziman wa takriman dak guru mangkat hadirin kunjungan ni kebi orang bah mulai onceng dak ada norok lomba gula pondok menang langsung tingkat kecamatan alhamdulillah menang ya lekah kabupaten alhamdulillah menang ya lekah provinsi alhamdulillah tak boleh sekali kalah gini Cacen tak agam ibu. Akhirnya gue lebih kiai. Mau celeper deh, gue itu mau celeper. Kiai itu bani uncengan pengajian, mau tak bisa rabu. Holil, mangkat gulum gula kak. Tak diman ke kiai, terus barokah. Benih terus berkat ngarin. Ijak pondok lambau gula ki melas kayak ki. Padahal ini kedekik kapan lepakon kiai ini ke gula pasti beri berkat, diberi songkeman kan. Kau tu lem gula kasah. Berkat ya terakhir amplop ibeki gaya anda padahal dah tahu cek ero kalak gula kas ini kak kiai lada kalak kakek jong ibi kiai ngarape la kongku nak kana wale padahal lah sini nanti dalam dah itu mau kak kiai ngak le tak cek padeng aja terus berkat ben amplop berapa ya ibeki jak gula ring melas buk jak gula ni kanang ring melarat anang ring malat kula ni kering gunung nak nung betul kletak ring ada lemang kana mun kula koncengan ke Sumenep ni ke abit ko tu maklum Roma gula nyelket Bangladesh gula Bangkalan desa kiring gunung asli tapi mbak tak kira percaya aja pulan muana kan Jakartaan gula itu tiga kabin biko kakek marina hai hoi kakek jadi gula menduk ni kata ada sarabet hadirin. Menduk ni gula ada sengirem cimini. Kata termasuk orang melas gula menduk ni kak. Senapa tahun gula. Mulai dari tahun 2000 petok gula beli sampai tahun 2015 gula keluar. Kak itu gula ada sengirem. Ring sepuh ada sengirem. Muntan di obang gula peleman di menduk nyari otangan kata tangka beli boleh ada sengirem. Mungkin alhamdulillah kalau benboro karena guru. Pakon guru gula berangkat. Mungkin alhamdulillah Roma andi 2 buksit tunggal kosong. Kalau ada seanu maya. Yentar na seminggu sekalian misalnya. Yan jak takok sakit roy pecet lagi nah. Disuntik ke daya takok. Lagi nasapa deh bukan. Wah itu. Allahumma sholli ala. Ngaji nak kana ibu deh kita. Embue jong embue. Anda iya bina kanak. Jadi kan ada kota kong sekali. Jadi bina kanak gulanya gusa kancaan bulan ni kini kian. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi saya ingat bila-bila kiai, bila-bila ke guru ban ajunan ngastet. Alhamdulillah. Mungkin alumni Musalla Nurul Hikmah abad akhir peringatan nuzulul Quran dan temu alumni setiap pengurus alumni sealakoh alumni semekir termasuk yang berkecimpung di acara mungkin ke alumni kadit tunjuk aki bahwa alumni pakun asampung kalaban kiai asampung kalaban guru ini tanda bahwa ilmu alumni ini kemanfaator barokah. Tepuk tangan untuk alumni Nurul Hikmah nih kak. Cek karo aku pak nyumpeng. Enggak, tapi enten nika insyaallah alumni selesai. Thank you. Saya nggak kayak kopi nggak bisa kemarin nih. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena ternyata hadirin
Santri gak dinto sukses. Dua sektor kadang ada tiaki orang gak dinto sukses. Otaba orang ini kecoba. Sepertama ring sepo. Senomor dua guru. Dua nikah tetilan jalan kaulaban ajunan jajah otaba tetikuleban ajunan apes. Maka tengah-tengah yang kedua nikah. Situng ring sepo. Nomor dua guru. Karena saya nikah. Orang sepo sekocak manti tua ke anak. Nikah kalau kita melihat hadisnya nikah justru tua naring tua dek ke anak, tua nak embuk dek ke anak, gak dintok kadu'ain nabi ala ummatihi. Tua nak embuk, tua nak bapak, tua nak embuk dek ke anak nikah manti. Cepon Gusti Kanjeng Nabi kadu'ain nabi ala ummatihi. Pada bentuan nabi ala ummatihi. Nikah mik ngakui Allah. Sementara dengan hadis idza matabnu Adam awwaladin solihin yad'u lahu. Anak saatu aki lahu dak kering tua. Mun tua anak kering tua ngangkui lahu, sementara mun tua kering tua ke anak ngangkui Allah. Ni kacang nak ngecina hu faidana tak pada. Allah ni ka andi makna melarat, sementara lahu ka dintu andi makna manfaat. Tetapi makai pada huruf merintah ngecir Allah ben lam ka dintu makna meskipun pada eka andi pada untuk tapi mempunyai faidah yang tidak sama. Nah apa artinya? Kadu'ain nabi ala ummatihi di ulama ijlasaki. Ring sepo ni kesemanti ke anak tua ni ke benih tua bagus tapi tua cuba. Makanya ajunan tengah temun ke anak ni kah. Pegel yang tore cermet cek manusia. King segel pegel na ajunan embuk dek ke anak cek sampai keluar dek kalesan kalimat-kalimat sitak saya. Apa-apa? Karena meskipun sampean ni kebenih king adua, king cermet pak ngocak anak ngoseng je. Teku anang, mun tak mun siang tidung mun malam ngicok ya. Ongguan bu, jadi anak ni kak semanti dari yang tua bini ni kebenih tua bagus dia pun ulama, tapi tua cuba. Yang bagi tua bagus manti, keng mantian tua cuba. Makanya redaksi hadisnya kadu'ain nabi ala ummatihi. Sementara anak karing tua nikah awwaladin solihin yad'u lahu bani alaihi mengangkui lahu. Mun dari anak karing tua nikah semanti tua bagus. Jadi anak mun atua cuba karing tua tak depa. Mun atua bagus manti ring tua bi anak nikah epa mulja. Ring tua mun atua bagus ke anak cek karo sekalian mun karo sekalian tekok tak depa. Eng mun atua cuba otiaki sampean mun tak perjajah. Mun lopot ketokan koko ben gula. Ketokan apa geriki? Yang kujek bugeng ngaku lebah bagi ban geriki. Jelas bu. Makanya saya ingat sampean. Dalam kebedaan cermet ngak napa mun ke anak saya ingat tejek sampai andi bahasa sitak saya. Mun kadung keluar bahasa sitak saya dari reng tua nikah ke anak maka potran sampean bi Allah bukan etekani napa saya jewaki bi sampean. Mun atua bagus tromantia cek adua biasa usahakan ibek to manti pol telok malam cek ke sampean adua. Mun sampai tengah malam sampean cek adua ki nak foto maki tua bagus depak dek ke anak. Anak potro kadang ring anang kuleban sampean me tak gelem bagus. Cek ring kuleban sampean dak adua. Kuleban sampean saya doa bagus ke anak ibek to biasa tak ibering ibek to saya tak biasa. Sementara tua coba ke anak ni kehadirin tak usah tua mun coba ni kan ngocak kaki cong pahinga tekos. Tekku mun tak ada kerana kelampian anang ya. Paham iki. Ring tua ni ke pertama. Senomor dua pasir hadirin. Jajaban coba ni ke guru. Ni kemakin sebanyak kalau pai ni kala. Dulu ada seorang Madura ada di Banjarmasin. Di Kalimantan Selatan nikah ala kok hadirin tak to manole usaha gagal usaha kong ala kok ni karo keng otang sajen banyak hasil tade bendene gemet akhirnya bicakan jaan nikah njak kaki cengala koto me talum hasil tahu kok arab yo jadi kok benih tak usaha benih keng tak tingot usaha hasil lain keng tak alum hasil akhirnya bikan jana pahe gebele kaki pula tuman andi keliru kaki ay lambo. Kebetulan kancan ini kesekancaan benika. Keliru apa ya? Pak ingat nika. Oh iya aslinya benika yang keliru. Kok lambo si ambumun. Duk je benih iya mitaki. Titi amit istirahat tak kiai. Depak ke Roma istirahat terus tak ambil. Lipah abi ini pakai kelopai terus kejebur. Terus tak amit. Akhirnya bi kancan nika. Sekecil aki di kiai ongke ke pencir. Coba acabis kaki kiai aja. Coba kaki acabis ke kiai. Le kaki deki minta sapora. Mik polaking marga naji kaki bi Allah rizkina tak buka.
Kiai entar dek kebencer hadirin pah acabis orang ni ka. Pah asopor kita langkong ya. Salah apa kaki asopor? Bukan kule lambek saya keluar dari pondok kule beni amit ambu kiai amit keng istirahat. Dah pak keroma abid kalau pai terus pahabi ini pahung ke jebet terus tak iya mitaki biring sepo. Tekuk keng marga nikah. Coba nak kiai yang apa cong yang jak beni tu selok apa nak. Legaan ben lapangan tengah tiga kenja tak tu sekak kecek dengan beni pelanggaran jenja lo apa kita andi tu sekang kok ampun sama den nikah anapa marina kejadian kadin tu hadirin pah eta tangkeun ni kebede tanah pau tangga 20 juta lesan misan jangan ni kersan misan tak lum hasil tina otang lejen benya ya otang etanya aktif kajian mari aja habis ke kiai mari dak remah lah alhamdulillah hasil ke hasil dak remah oh tengah tambah kok cek dengan ibulin romari pada tanah bawa tangga bah ding 20 juta cek dengan cek lebur ya otang biko orang apulan demak aja ni kok bah ya otang alhamdulillah hasil lah oh tangga jan raja kok anapa sama den ni kata anak saya bawa utang 20 juta nih kesampun efek saya salah satu bos batu bara ternyata tanah ni mengandung batu bara hadirin ku tak pah ibelih 2 miliar jadi sampean makin nih kak aja habis ke kiai alumni kapi lekuk nyari tanah ibulin Roman otang kapi tanah aji yang muni boleh hahaha kok ya njak mulai ada lembaga olar apa ruah insyaallah masuk rumah sakit sampean para milagak din tomun kula ban sampean alak ko tak lem hasil musibah mi banyak kalakuan tak lem tetilan-tilan ketenang na ateh coba dua ni kehulaban sampean tingku mi pola tuman klero ka orang sepo hadirin mi pola tuman klero ka orang sepo senomor 2 mi pola kehulaban sampean tuman klero ka guru sapora lagi dan gula ni kan orang melarat tapi saampun dan gula hadirin mulai cengunceng pengajian dan gula ni kan sampai mangken kering sepo sapora dan gula tahadus bin nikmah mi pola sampean beda nida 2 hari sekalian ring sepo ni bi gula pareng nyobeng pah ring sepo bi gula ngubeng ki mobil takut sampean aja dan kebetulan yang sepo laki gula dapat umur pun pada yang sepo bini yang ngandik laki lah nak ya takut ya macam bedesean kan mik cari munahan anggen tengah aja nggak apa sih nembu ngandik laki takut pun 2 hari sekalian hadirin gula compok nih kan engki 2 hari sekalian tular sekalian 2 orang ni bi gula pun 2 hari paling besi. Pertama bini gula. Padahal besi bi gula nikah mungkin le beli apa bedobeng nika. Soro artinya gula besi ni kalau nukuti bi bertempat umum, on lo parlo tinggal ngalah. Keng bi gula bi besi pribadi. Takut apa dengan katretan na, takut apa dengan keserana. Paringin. Nomor 2 ring sepo bi gula paringin hadirin. Mobil emliaki. Keng di bering bi gula jual mobil ikan tiada setekian pengarana. Ikan tiada setekian. Kapan melia boleh paring sepo tengerjot. Tak ibeki. Meli apa cong saya? Kan ini lagi Innova bitan gula. Innova tahun 2000 belu nambah nekero kutekku. Plan ampun atap yo benda setekian. Ini lagi na boleh bitan gula tanya aki meli apa cong? Meli mobil Pajero berempar kena 6 second. Ya burung kita yang laki sampai makin. Padahal makin 6 second benih keng meli ayo tangga kita kredit saya. Ada suruh boleh kade kan. Yenten karena gula pikir sini kehadirin bi gula melaki Innova boy ring seponi ke gula bi Allah rizki min haitsu la yahtasib napa na boleh melaki Pajero sini ya pada ibeki langgelo penduari paling nyobong bitan gula cek ring sepo nya congko tak perlu bese pun tenting kelebani masalah urusan parlo tak parlo lah kebai cimat jang gula penampian tak perlu bese kai pai kepai pola ujung buat napa mak lihat masuk ya hadirin, nih bini gula, pun 2 hari sekalian, telur sekalian, pareng nyobong bitan gula, ring sepo bini tan gula pareng nyobong, alhamdulillah, tan gula sampai mangken hadirin, tan gula keng tahadus bini mah hadirin, gula bini keng paju, keng tan gula yakin gara-gara tu ring sepo tan gula, ben markena tan gula mabunga keluarga, sampai mangken min haitsu la yahtasib, bi Allah tan gula parengin tunya dari cara saya tak sangka, keng enten sapora, tan gula makila sampean teko pah mikir, sehari koncongan 3 kali 4 kali pada emma besena, inja teko ngitung pese gula sampean je. Lah jak kira pikiranmu penasaran mah ayo laki temu deki dah maburu na besero.
Pun kah tak ning terus lagi bahaya deh. Video-video terbaru. Beri. Kisah mari pengajian mulai 5 menit depak sampean. Kula 4 jam tak. Aja pun 4 jam di nak make anyat depak ke rumah cepok beres, buk abid gelu. Wala beda senampak nadina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, jadi sampean coba sampean seandi hasil kak sebulan berapa hasil sampean? Andi hasil 1 juta. Coba dari 1 juta ni kebik sampean. Buk orang sepo bini segi odi sampean. Ring sepo sampean segi odi. Mun sampean andi hasil dalam sebulan 1 juta. Coba sangat saya kata bagi kering tuana. Nah, ji ada iya kan? Insya Allah mun tak mati mancing sampean gitu. Mun sampean sebulan andi hasil 1 juta. Coba seket ibu na bagi kering sepona sampean. Sangat saya kata angkui bi sampean. Aca habis ka guru sampean. Guru ni kepunten tak ngarep saya dari panjenengan. Ing mun sampean apa ring obeng ke guru ni kebukti bahwa sampean ni ka estode ke kiai. Karena tak bisa selain si bisa obeng saya pada ngaki, obeng pada ngaki. Caknya banyak je pun ki guru. Mun dua ni kebik sampean eratinin, mun dua ni kebik sampean bagus, maka Allah sebekal apa ring dek ke sampean. Makanya di Indonesia ni kesampai bersitu ulama ada bu. Al Habib Abdul Qadir Ba'abud terjukan pernyataan yang sama dan gula mereng dari Semulja Kyai Azaim Sukorejo. Mun beda nak foto kak dinto aparing dek ka orang tua, maka orang kak dinto abri o tangan dek ka Allah Subhanahu wa taala. Ana tenak mun mau tang ka Allah ni kata kira tak ibu jarjung benyaan boleh kak. Jadi mun sampean beri-beri kalau bencara banyak sampean ni kata hasil, alako tak hasil. Alako boleh tak hasil, usaha lain tak hasil, macam malam-malam tak hasil. Coba sampean asodeko ka orang sepona ajunan sebelum sampean asodeko ka tetang kering tu apa ringi ka ada. Caknya banyak je pun diburu. Pala mampu 20, pala mampu 50. Mari nani kebik sampian pah torain muntak pada rezeki kelaban saya tak ika sangka berarti keng beda sekilero lain kak keng insyaallah punten mun ring tua ben guru ni ka elati ni bik sampian insyaallah sampian bekal pada ini cedan sekempang dari setuju urus na panjenengan mantir sekak dinto bedena amin Allahumma ni mangken alumni sa bedaki acara ni kono nunjuk aki sampung kalaban kiai perhatikan bi Allah bekal ibri keistimewaan nikah iba rezeki na iba gempang amin imma umur lah atamba imma bini no pendong ngara pacek kajon no kapan koja imma bini na maksud tarajina sehat anak ang tambah mantir bi Allah beda tu hajar kapi amin pramila gak dintok acara alumni ketiga dintok beda aki ben tahun masalah tak bisa para aja kati mangkin nekah ampun cek dengan kondisi tak ada hadirin makin bisa nangkep pengajian tahun datang tak bisa nangkep pengajian tak apa-apa ayo ke entar ke guru ke pisowan areng bareng mun beniking tempo napasaan bila boleh aja bis ke kiai mun beniking tempo napasaan bila boleh nyambung ke leben kiai sehingga kau leben ajuran ketika ampun asampung ke leben kiai mahabbah ke guru ni ke atamba umpama beda perasaan tak saya perasaan saya kadin tomak lebih bisa hilang hadirin dulu ada salah satu ulama namanya Imam Nawawi kadin to tuan seneka Allahumma astur uyuba muallimi hatta la taqa ala aini minhu nakisah. Ya Allah, tutupaki setiap kecubaan guru dari tengal kaulah sampai kaulah gak dintoh tak nilai deka guru kelaban penilaian sekorang. Karena Imam Nawawi ni ka pendapat mun beda santre pah oning ka kelero na guru, beda santre ngatela kecubaan na kiai. Sepaya, sepalang, benih kiai. Tapi santri saya ngatela kacubaan na guru ni ka ilmu na santri ni ke Allah tak kira manfaat. Makanya cepon ulama, mun beda santri pah beda guru andi kalakuan coba, bi santri ni ka kutu takwil. Sak pasaan kiai pah nemu kok rokokan. Maka benih pah ngocak, santri hero apa sebenti bingkok rokokan. Magi kiai nya ku tak podo nebu macam-macam. Ku leben ajunan mangki kiai, lakon tak sesuai kalau ben syariat. Maka cepon Nawawi takwil dekah perkara selesai. Tapi kiai lah kau coba sampean ke bela senekah. Hari kana kiai makel aroko cek Quran di nilai coba kiai keng songkan insyaallah. Mun tak songkan paling kiai keng musafir perjalanan sehingga oleh tak apa sah. Senikah hadirin. Mun sampai tak takwil sekak dintoh
maka santri ni bahaya cek pun Imam Nawawi. Bedina boleh mun bede santri ngatela kacuba na kiai, maka sebahaya kak dinto beni kiai, sepangki kacuba nabi santri, tapi santri seoning kacuba na kiai kak dinto. Ilmu na santri ni kata kira manfaat. Mangkana mun bede kiai pada ngacuba ke santri, cek sampai maknai cuba tapi tak wil ke perkara saya maknai ilmu kau leben ajunan pakun selamat. Jelas? Paham? Mayu mulai. Korang, ayo mon korang. Iya korang murah selekor rumah. Umur seket sapora. Tak lar kadar ke puskesmas kok. Gila aku kayak tabuk lemah mencret. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila gak dinto hadirin. Maka melemangkan gak dinto acara nuzulul Quran. Mantar atetiaki na kauleban ajudan teti orang seselamat. Setiap orang selebur cinta dek Al-Quran sehingga masuk dek kadebus empat gelak, empat golongan kak dinto bekal eka karongi swarga. Sepertama talil Quran, senomor dua hafizil lisan, senomor telok wa ta'imil jian, orang seaparing dek ka orang selapar. Pembagian yatim ni biasa bulan Muharraman meloloh. Dan kula iman kak diman ngabele, toreja teman ni kecek karo sabak bulan Muharram hadirin. Karena sejak fotonya jatim nikah bulan pas semakin nih. Tori cak apolong bulan Muharram. Muharram cak peluang tori pakun karena beda hadis selakar. Tapi cak karo atompo bulan Muharram karena jatim nih saya paling parloh bulan pas nikah. Ana apa sebab? Karena guna ban sampean guna nikah bekal antara ketelasan. Sementara anak-anak setak jatim nih andi ring tua sembil lagi nak lampi. Nak anak sembil lagi nak kocam lagi nak sandal. Jatim saya rasa mikir mun benih guna ban sampean. Makanya kan tumun beda janda kabin le iki. Ben makle anak ang bisa irabeti bi sambian pun tentak penapa bu. Kalau benar kanjeng Nabi ini kama araji banyak. Ternyata pakon bi Allah. Arapa karena rakanak seter pelan putra-putra na banyak ada searabet kanjeng Nabi ngabin malah beda aja nabi kanjeng Nabi tak kapulong tedung. Kati Siti Saudah ni kacepon tak kesokan kapulongan sadin bi kanjeng Nabi. Mi aku polong ben kanjeng Nabi tecuk na benih masalah tunya tapi urusan akhirat. Selain pada sini kanjeng Nabi ini kerajaan seperaben cuma situng sitanya. Selainnya bunten. Jadi kanjeng Nabi ini kebenih marga nafsu. Jadi jatim ini keseparlok pasaan mungkin sekecil akik telasan hadirin. Mun benih kuleban ajunan seh. Apa ring ke jatim sera. Jadi si andi penghasilan keceba. Oh bak 20.000 teti 2 juta. Pare ngaki ke jatim. Tinggal tak usah foto kak. Share sekete buat foto. Yes share. Sakampung tukang kapi. Betul na raja. Share dalam kene. Tina tak usah foto. Lah pare ngaki kapok copok. Langkong saya. Engki ipong ke kertas panggung sini ke saya. Siar. Orang saya tak temu enggak. Rumah le enggak. Abri ke jatim tak napa. Tak usah ke panggung terakhir kapok compong saya. Paham? Karena terkadang apa yang ke jatim ini kok pakai bolong. Bulan Muharram. Mari Muharram. Tak abri ya. Mau temu Muharram boleh. Tapi abri sebulan. Eropa cukup 11 bulan. Saya bagi. Seket. Sekete buru apa cukup setahun. Ya. Mentro cukup penakin kebeli almenak ya. Cukup setahun mun sekete buka beli almenak. Malah terkadang kita bersih contet hadirin. Terkadang dana sekedut, terkadang saya pada pak kejatim 30 juta. Hilang 20 juta. Makanya gue ngebala iman gak diman. Acara Muharraman itu terkadang pah bedaki panggung, bedaki pengajian. Di gue ngebala. Saya nggak mun acara aja teman pakai beda pengajian, lagi beda panggung. Saya nggak biaya na panggung, biaya na pengajian. Cek ngalak kapesin oleh najatem. Kutu biaya tibi. Salon tak oleh ngalak ding jatem nih. Terop tak oleh ngalak ding jatem. Kulo teman pidato sini kayak Mekasen acara Muharraman di boring. Saya nggak acara pengajian mangkene kecek ngalak kau bengajatem kau bi gula. Paling saya polong obeng oleh seker juta bagi kejatem kapi ni kecercer. Pengajian nikah ada hubungan dengan jatem. Saya nggak cek sampai biaya ngalak kau oleh najatem kau bi gula. Terop tak oleh ngalak kau besi najatem. Sound system tak oleh ngalak kau besi najatem kau bi gula. Ah beda nyampi di baba. Monsong keman kiai. Lari ya repot saya nyampi tu gula. Ngocak oleh gula neraka sekali. Ngocak tak oleh gula molin tak ibri. Ndak macam gula ni malah kamu. Ya cak dengan hukum kak makin labak berak kepikiran pekuni pada pak sebener. Makin songkem nak kiai tak oleh ngalak ke pesina jetem biku bi gula. Keng cuman mun kiai sapi datu tak songkem menak amu lagi ngonceng iro ke bela bi gula. Jadi kiai dumangkat di rumah kan tak kira pikiran juga dia. Aja ngangi bebensin pagi besi solar malah iritan kan dah iya ruang.
kebele. Jadi mun ngunceng gula tak napa kita sungkemin king kebele mulai ki ngunceng. Sapora kiai esok ona Rabu dak ke Sumenep nih ke beda acara. King acara nih ke acara Nurul Askes kiai dak iya. Ngakui PPJS gua. Acara apa? Acara aja teman kiai ini kayak oh sapora gula Bandung bekto nih kalau bisa aku abi gula ki. Rogi. Nanya gue sepesian gula bi sambian. Tan benih sepesian gula. Mun beseong gua nih. Enten gak dakwah nikah terus lagi perjuangan Kanjeng Nabi. Dadi kudu ikhlas. Tenggi. Dak remah ikhlas kuah antara ibrik bentak ibrik tak usah ika kanda. Tenggi. Antara ibrik bentak ibrik tak usah tadi pembahasan. Cek dakwah nikah pidato nikah dakwah. Alhamdulillah hadirin gula pengajian nikah Pak kali tak sungkemi. Pak kali tak sungkemi. Asroh alhamdulillah pun tak asroh gula. Meredeng punten, ngocak punten, kikir enten ken ngal kali dina degang. Mungkin colo tak jak ngocak ngoko satero. Sampai 2 hari rumah haram pakun kira pikiran kok. Apa keng tak kelero bi supir kala tak beking ko apa keng ngako pak. Jadi menikah pikir hulil yasin re ada kita berusaha aja. Kita berusaha tapi mungkin ni kalau kita gula tak berusaha kan ding biarnya ada berusaha kapi ni kan. Sampian budian masuk swarga. Humul qaum la yusqa bihim jalisuhum. Sampian sedaja masuk swarga. Gula ngampung swarga na sampian insyaallah pada selamat, insyaallah pada fajra. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jadi tua agina tahun datang mentera beda agina alumnian boleh ki. Amin. Malah langkong saya je pun buruh. Umpama beda saya biasa santunan yatiman muharraman tore bagi boleh pasaan beda aki boleh sehingga jetim kak dintu benih cuma bulan Muharram sebunga tapi bulan pas beda saya kebelia kalampi salah gencerna tekel saya bukan leh tetih begitu gas menter bisa ayam malaki amin. Sepertama tadil Quran maca Quran eka kerongi swarga. Senomor 2 wa hafizil lisan aja gelesan. Senomor 3 wa ta'imil ja'an orang siapa yang dek orang lapar. Senomor 4 wa shaimin min Ramadan ajunan seteja siapa sa bulan Ramadan semakin ajunan eka kerongin di swarga. Insyaallah ajunan seteja teti orang selamat dari neraka na Allah subhanahu wa ta'ala manter segak dinto bedena amin Allahumma amin Allahumma. Bapak Ibu hadirin saya mulyaki Allah segak dinto kirang sebisa beda pak sajam langkong kak dinto pukul 12 ampun ini kada waktu na curum lancam numpak ke curumpan na pukul 12 punten kiai baru kana oke pokon pah tutup tore tutup biasa na gula karo tukang buka ngetok bu pengajian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وقراءتنا ولا تضرب بها وجوهنا يا إله العالمين وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين واختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة واجعل آخر كلامنا عند موتنا بقوله لا إله إلا الله. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة
وأدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في كسورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيدي وعلى آله وصحبه Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yun sabar agak di boleh kekeliruan tuh sabar akib oke mencari Allah teman boleh di kesempatan selain dari kabilan sahabat dan kemudian Allah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.